Heb cerddoriaeth, dwi'n meddwl fi di marw. Baw, Cymraeg. Dwi'n mynd am dro, dwi'm yn gwybod pa bryd i dod yn ôl. Dy fynd heb fy ffôn i fyny'r trydydd mynydd a draws i Ynys Môn. Wedyn... Nes i tyfu fyny ar y stad Maes G yn Bangor. Tyfu fyny fyma oedd o'n pretty mad. Oedd 'na lot o pobl ddim isio dod i fyny i'r stad, ond oedd 'na lot o community spirit yma. Pan o'n i tua 11, nes i dechrau mynd i'r clwb ieuenctid ar yr ystad, a oedd pobl fel Paul Hockaday. Oedd o'n project worker i fyny fyma ac trio helpu newid y ffordd bywyd yn Maes G. Fel gad ni gyd yn gilydd fynd lawr i'r afon, llnau fo fyny trwy'r wythnos ac ar y pen wythnos o'n i wedi cael treat wedyn fynd go-karting neu i Alton Towers ac o'n i'n cael bwyd fel chippy ar diwedd yr diwrnod hefyd. Hwn di cefndir fi. The wonderful Amy. She's camera shy. Yeah, please. Siop anti fi di hwn. Oedd di pasio ffwr tua 6 wythnos yn ôl. Massive personality o'r estate yma oedd hi. Oedd hi'n helpu lot o pobl os o'n nhw ddim efo enough pres a pethau fel yna, just sortio nhw ach yn bwyd a pethau fel yna. Rest in peace, Sherry baby. Yn yr clwb ieuenctid, un nos roedd MIDI keyboard ag speakers a pethau fel yna, fel drop-in workshop oedd o. O'n i byth di weld rhywbeth fel hyn dod i'r clwb ni. Dwi'n cofio'r hook as well, Friday night, Maes G crew, Saturday night, that's what we do. Ar ôl hwnna, oedd fi eisiau bod yn fel hardcore MC, fel donk music a pethau fel yna oedd yn mawr yn yr gogledd, ti'n gwybod? Oedd fi a lot o ffrindiau ni, Big Up the Caravan crew, yn yfed yn caravan ffrind fi ac just blastio music yn fyna ac oedd fi'n just buzzio because I felt like I was the life of the party. Oedd fi'n meddwl bod fi'n neud yn da achos nes i dechrau cael gigs a pethau, ond pan oedd fi'n 17 oed, oedd fi wedi cymeryd cocaine tro cyntaf a wedyn wnaeth hwnna stemio mewn i gwario tua 600 o punt pob penwythnos. Oedd fi'n cael y chyffuriau o'r stryd, dablo mewn hills, speed, MCAT a pethau fel yna pan oedd o'r rownd. Mentality fi oedd live now, think tomorrow. Dim yn cario at all what I would do, what my actions would do to affect others, neu dim byd fel yna. Am blynyddoedd oedd fi'n very, very closed up. Dwi'n overthinkio popeth. So oedd y cyffuriau yn fel dipyn bach o masg iddi fi, achos pan oedd ni ar y hein, oedd o fel alter ego i ni, so oedd a confident version of me. Ond, yr diwrnod ar ôl, oedd o'n waith, 10 waith, ti'n gwybod? So oedd fi'n just yn masgio up hefo mwy o cyffuriau. Ac oedd fi'n cael lot o cheisiau yn fy pen pan oedd ni ar efo. Lot o'r amser oedd yn just deud, oh, you need to be dead, you're a failure, just kill yourself. A oedd ni wedi gweld fy hun yn hongion o fel trees a pethau fel yna, wedyn gweld fy hun yn siwtio fy hun yn fy pen. Almost pob noson oedd fi'n just gweld hwnna, killing myself constantly in loads of different ways. Oedd o'n mynd at points, oedd fi'n just cael argument yn pen fi hefo hwn, a deitha hwn, oh, I don't want to die type of thing. Oedd mi ddim yn gwybod be i wneud efo fo. Mae yna wedi bod tua 3 waith dwi wedi trio. Achos just different situations, too much going on at one time. Nes i fynd ar steroids i trio gael confidence fi yn ôl ar ôl break-up, long-term relationship cyntaf fi. Oedd un o ffrindiau fi wedi wneud injection yn braich fi ac oedd o wedi mynd mewn yn wrong, so oedd i gorfod mynd i hospital. Oedd nhw wedi rhoi blood test iddi fi a deitha fi mae infection levels yn way too high
oedd fi gorfod aros yna. Oedd fi jyst ddim yn gallu cysgu am 2 noson, so oedd fi jyst yn dechrau sgwennu jyst rhywbeth o pen fi. Dim fer arfer dwi'n sgwennu i beat neu rhywbeth fel yna, neu dwi efo concept neu rhywbeth. Ond yr amser hwn, nes i gofyn i fy hun, what's on my mind, what can I get out of my mind? Nes i jyst dechrau sgwennu. Ac oedd yna tears yn hitio'r page a pethau fel yna, ac oedd fi di sylweddoli ar ôl hwnna. Oedd fi jyst fel, wow, this is therapy. This is what I got to do. Instead of trying to mask my emotions, I need to express them. Dashan torren y dwi yn adio blas fatha sydd ti gorau bod yn barod achos dwi'n tyfu mor cryf. Fi di'r boi sy'n tansodi yn yr iaith Cymraeg i codi braich y draig. Dwi wedi bod i gwaith botaid ers 2 mor emffasiwn so dwi'n deud o fel mai. Oedd ni efo egni newydd ag tân tu mewn i fi, a oedd fi jyst eisiau rhedeg efo fo. Tua 7 mis nes i sgwennu 140 pages o different rhymes a pethau fel yna. Oedd fi jyst yn trio pheidio llwybrau i cael opportunities, cael cerddoriaeth fi allan. Ond o'n a lot o obstacles yn y ffordd, o'n a lot o stigma around y fo. Yn yr ardal oedd yna lot o pobl yn just dawtio fi, oh, who do you think you are, you're not M&M, ti dod o Gogledd Cymru, ti ddim byth yn mynd i wneud rhywbeth ohonodd eich hun. Oedd hwnna'n rili galad achos yr un amser mae yna pobl sydd yn influential positions ac yn helpu dod o pobl sy'n mewn i'r industry. Mae nhw yn fynd after numbers, so mae nhw'n fynd at a popularity, not more of what you're saying, a pethau fel yna. Oedd fi di cael syniad a oedd fi really isio helpu the next generation get a better chance than I had. Nes i dechrau wneud project a gael efo Letters Grow. Nes i fynd i siarad efo Paul ac oedd Paul yn tu nôl i fi 100%. Lle yma ydi memorial ardd am Paul Hockaday. Oedd lot o'r youth workers eraill yn o gyd yn, ti'n drwg bethau, don't come back, your band. A oedd approach Paul yn just dod atach chi fel soft approach. Oh mate, come on, ti'n well na hwn. Oedd o'n cwlio mewn chdi, so oedd hwnna'n neud chdi ddim yn meddwl, oh well, I must be this or I must be that. You think, oh, mae o'n credu cwlio mewn fi, so na I cwlio mewn fy hun, ti'n gwybod? Oedd na shadow yn just dros yr estate I gyd yma, like pan oedd o di fynd, achos you know, mae person da ac mae o dal yma mewn ysbryd ni gyd, ti'n gwybod? So pwy sydd efo rap sydd ni? Callum, ti eisiau dangos rap newydd chdi? I'm incredible, helpful, kind, and I know how to rhyme. Gain my independence, let us grow what may make a sentence. I have evidence of an elegant elephant with intelligence, so I'll never be irrelevant. Fully charged with power, like my mouth can spit bars for hours from north to the south. Go on, nice. Da iawn. Heddiw ma, dyn ni'n helpu... Dwi'n meddwl bod yna'n mwy na 30 pobl sy'n neud yr workshops I gyd, cos mae yna group sessions a one-to-ones hefyd. Dwi'n neud be dwi'n neud achos mae o'n really important I rhod yn ôl. Dwi eisiau cario mlaen the Paul Hockaday effect, as dwi'n galw fo. So be nes di roi mewn gyntaf? Yr beat neu yr melody neu... Nes I roed yr melody mewn gyntaf, dwi'n meddwl. Yn gweld pobl yn tyfu a datblygu, mae'n neud fi'n just yn proud. Ti'n gweld y plant yma perfformio caneuon eu hunan in front o parents nhw. A parents nhw yn proud. Ti ddim yn gallu prynu pethau fel yna, ti'n gwybod? There you go, let's go. Grandwch, 38, Agent Orange, Cymraeg, Gogledd Cymru. So dwi'n dilyn yn y pethau dwi'n caru, rapio neu canu, cadw o momentum ymlaen a dwi'n mynd I arafu. Mae grime music wedi helpu fi hefo iechyd meddwl fi. Mae'n helpu fi cael lot o deimladau allan. Ar fi cael mental breakdown, basically, lost my mind. A mae di helpu lot efo fi cael gwarad o gyd o'r drwg.
cadw I fi'n hun, tal fyddai'n sefyll, Cymraeg yw fy ngwaed, pob un diferyn. Cofiwch y wain glyndwr, cofiwch Llywelyn, falch I fod yn Gymro, felly cofiwch Dryweryn. Nath fi a Owen cwrdd as soon as aron ni dechrau siarad, oedd o fatha just instant bond. Mae di helpu fi efo confidence fi, cael gigs I fi. Mae di helpu fi efo creativity, ffordd dwi'n expression hyn. Mae'n just yn ffantastig gweithio efo fo, Maes G. Mae yna stigma around y genre grime achos mae pobl yn meddwl, mae hwnna'n aggressive y pethau fel yna, ond mae pobl yn expresio yn hynna'n. Mae barddoniaeth yn gwaed ni. Mae o yn yr hanes Cymraeg am blynyddoedd, so pob can, y lyrics, pan ti'n stripio nhw lawr, mae o'n barddoniaeth. Mae'r hael yn disgleirio, a deryn yn yr awyr yn mynd teibio, pwlio mewn dy hun ti'n gallu neud o. Mae lot o lyrics fi yn representio pobl sy'n byw yn Maes G. Mae yna lot o frustration yma, achos mae yna lot o pobl ar y stryd yn ddim yn cael bwyd bob diwrnod a pethau fel yna. Mae yna food banks yn stryglio ac y llywodraeth yn anghofio amdano ni. Mae hwnna'n sbyrio fi ar achos da ni eisiau bod yn clywed rwan. Mae yna lot mwy o pres yn angen ni dod I llefydd fel hwn. Heb cerddoriaeth, dwi'n meddwl fydd fi di marw. Mae bywyd yn rhy gormod rhai amser, so mae hwn yn the outlets for me to deal with it. Dwi ddim eisiau bod yn famous, to be honest. Ond dwi jyst eisiau helpu lot o pobl ac helpu nhw ffeindio llais nhw.